Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau warung yang pakai penglaris, izin pelaris, itu beda ya dengan warung yang memang betul-betul ramai tanpa menggunakan jin pelaris. Kalau Pak suami itu ya, kalau lihat warung yang ramai itu, beliau pernah bilang gini, kalau warung itu ramai, insya Allah memang masakannya enak. Kalau saya nggak seperti itu ya. Kalau warung itu ramai, saya malah ya harus hati-hati ya. Karena nggak semua warung yang ramai itu ya nggak pakai penglaris ya. Ada warung itu ramai pakai jin pelaris, ada yang betul-betul memang nggak pakai jin pelaris, memang masakannya enak dan agak murah gitu. Itu biasanya ramai. Ya pokoknya ciri-ciri warung yang diduga menggunakan penglaris, yakni jin pelaris, biasanya mencakup rasa ya, rasa makanan yang dihidangkan itu pokoknya aromanya itu sangat kuat, tidak wajar lah ya, serta adanya ruangan khusus yang tidak boleh dimasuki pengunjung ya, biasanya seperti itu. Ya biasanya kalau ada toilet ya tidak boleh digunakan pengunjung. Dan pemilik warung yang melarang karyawannya meracik bumbu, biasanya karyawannya itu dilarang meracik bumbu. Karena apa? Ya memang begitu, kalau ada warung yang meracik bumbu kok karyawannya ya insya Allah ya nggak pakai jin pelaris ya, insya Allah seperti itu. Jadi biasanya ada ruangan khusus yang terlarang, yang di situ memang nggak boleh orang itu masuk ke situ. Pokoknya ada ruangan khusus. Ya mungkin ruangan itu untuk ritual dia ya. Biasanya pemilik warung tuh melarang karyawannya ikut meracik bumbu, itu yang harus diingat ya. Terus punya ruangan khusus yang nggak boleh dimasukin orang lain, walaupun itu karyawan nggak boleh. Terus yang ketiga, aromanya itu biasanya nggak wajar ya ketika dihidangkan itu, ya aromanya nggak wajar pokoknya. Ketika dibawa pulang tiba-tiba nggak enak ya, rasanya yang nggak enak, nggak ada aroma apa-apa ya, biasanya seperti itu. Terus tempat cuci piringnya itu biasanya terpisah. Nah, selama ini kan orang-orang di warung itu kan tempat cuci piringnya ya kan di situ juga ya, orang bisa melihat. Ya kalau yang model terpisah ini biasanya insya Allah pakai jin pelaris. Jadi pokoknya kalau dapat makanan, baca bismillah, berdoa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jika rasa makanan berubah setelah berdoa, insya Allah itu pakai jin pelaris. Ya seperti itu ya. Jadi pokoknya di tempat itu, di tempat warungnya itu berdoa seperti itu. Kalau sudah ada stempelnya Allah, insya Allah kalau orang itu pakai jin pelaris akan diberi petunjuk oleh Allah ya. Jadi diamnya orang yang sabar dan diamnya orang yang marah itu beda ya. Jadi selama ini kan orang itu beranggapan kalau diem itu sabar, nggak marah itu sabar. Padahal ya nggak selalu seperti itu ya. Yang dimaksud diam itu sabar, ya betul-betul memang nggak marahnya tuh dia sadar Allah melarang marah. Allah menyuruh memaafkan. Akhirnya mau marah nggak jadi. Oh iya ya, Allah menyuruh memaafkan. Ya sudahlah, akhirnya dimaafkan. Terus nggak jadi marah. Allah melarang aku marah, jadi aku nggak boleh marah. Jadi nggak marahnya itu ya karena sadar, ingat ayatnya, Allah menyuruh memaafkan, akhirnya orang itu memaafkan. Nah, kalau sudah memaafkan kan nggak jadi marah. Orang yang marah itu kan memang belum memaafkan ya. Jadi kalau orang itu sudah memaafkan ya nggak mungkin marah kan gitu. Jadi diamnya orang sabar dan diamnya orang marah itu beda.
Diamnya orang yang masih marah kelihatan dari luar kelihatan sabar sih ya karena nggak marah. Tapi sebenarnya dia tuh bukan termasuk sabar ya. Diamnya tuh sebenarnya dia tuh marah tapi nggak dikeluarkan. Jadi di otaknya dan di dadanya tuh berkecamuk ya. Ya itu namanya marah sebenarnya. Marahnya tuh ditahan. Jadi marah yang tidak bisa dikeluarkan seperti itu bahaya loh. Nanti bisa menyebabkan batuk, bisa menyebabkan TBC, kanker paru. Itu tergantung ya marahnya itu dengan siapa. Kalau marahnya dengan pasangan lebih banyak, ke orang tua jarang, itu biasanya TBC. Kalau ke mertua dan mertua itu lebih banyak, tapi ke pasangan jarang, itu biasanya kanker paru. Kalau dengan rekan kerja ya, biasanya batuk ya. Jadi batuk itu ya bisa juga dari ada sesuatu yang mau diomongkan, nggak jadi akhirnya marah, ditahan. Ya sebenarnya ya sudah mau dikeluarkan ya. Kata-katanya itu sudah mau dikeluarkan, mau marah, itu nggak jadi ditahan, itu bisa menyebabkan batuk. Ya contohnya ya misalnya punya teman yang setiap harinya tuh nyebelin ya. Ya mau pindah kerja ya rasanya nggak enak karena sudah cocok di situ, gajinya ya lumayan besar, nggak pindah tuh setiap hari ya ketemu temen yang nyebelin ya, ini kan menjadikan marah tapi marahnya tuh ditahan, ada sesuatu mau diomongkan itu ditahan nggak jadi dikeluarkan, itu lama-lama ya bisa menyebabkan batuk, itu bisa. Jadi batuk yang model begini ini biasanya agak sulit sembuh ya. Jenis batuknya biasanya batuk kering ya. Kalau batuk bedek itu lain lagi.